À propos d'Horace. Marchand de grec, marchand de latin, cuistre, dogue, philistin, magister, je vous hais, pédagogue. Car dans votre aplomb grave, infaillible et bêté, vous niez l'idéal, la grâce et la beauté. Car vos textes, vos lois, vos règles sont fossiles. Car avec l'air profond, vous êtes imbécile. Car vous enseignez tout et vous ignorez tout. Car vous êtes mauvais et méchant. Mon sang bout rien qu'à songer au temps où, rêveuse bourrique, grand diable de 16 ans, j'étais en rhétorique. Que d'ennui, de fureur, de bêtises gredins, que de froids châtiments et que de chocs soudains. Dimanche en retenue et 500 vers d'Horace, je regardais le monstre aux ongles noirs de crasse, et je balbutiais, Monsieur, pas de raison. 20 fois l'ode à Plancus et l'épître aux pisons. Or j'avais justement ce jour-là douce idée qui me faisait rêver d'Armide et d'Aïdée. Un rendez-vous avec la fille du portier. Grand Dieu, perdre un tel jour, le perdre tout entier. Je devais, en parlant d'amour, extase pure, en l'enivrant avec le ciel et la nature. La mener, si le temps n'était pas trop mauvais, manger de la galette au but Saint-Gervais. Rêve heureux, je voyais dans ma colère bleue tout cet Éden, congé, les lilas, la banlieue. Et j'entendais parmi le thym et le muguet les vagues violons de la mer Saguet. Ô douleur! Furieux, je montais à ma chambre, fournaise au mois de juin et glaciaire en décembre. Et là je m'écriais, Horace, ô bon garçon, qui vivait dans le calme et selon la raison, et qui t'allait poser dans ta sagesse franche, surtout comme l'oiseau se pose sur la branche, sans peser, sans rester, ne demandant au Dieu que le temps de chanter ton chant libre et joyeux. Tu marchais, écoutant le soir, sous les charmilles, les rires étouffés des folles jeunes filles, les doux chuchotements dans l'angle obscur du bois, dans l'angle obscur du bois. Tu courtisais ta belle esclave quelquefois. Myrtale aux blonds cheveux qui s'irritent et se cabrent, comme la mer creusant les golfes de Calabre. Ou bien tu t'accoudais à table, buvant sec, ton vin que tu mettais toi-même en un pot grec. Pégase te soufflait des vers de sa narine, tu songeais, tu faisais des odes à Barine, à Mécène, à Virgile, à ton chant de Tibure, à Chloé qui passait le long de ton vieux mur, portant sur son beau front l'amphore délicate. La nuit, lorsque Phébé devient la sombre Hécate, les halliers s'emplissaient pour toi de visions. Tu voyais des lueurs, des formes, des rayons. Cerbère se frottait, la queue entre les jambes, à Bacchus, dieu des vins et père des iambes. Silène digérait dans sa grotte, pensif, et se glissait dans l'ombre et s'enivrer, lascif. Aux blanches nudités des nymphes peu vêtues, le faune aux pieds de chèvre, aux oreilles pointues. Horace, quand grisé d'un petit vin sabin, tu surprenais Glycère ou Lycoris au bain, qui tu dis, ô Flaccus, quand tu peignais à Rome, les jeunes chevaliers courant dans l'hippodrome,
comme Molière a peint en France les marquis, que tu faisais ces vers charmants, profonds, exquis, pour servir, dans le siècle odieux où nous sommes, d'instruments de torture à d'horribles bonhommes, mal peignés, mal vêtus, qui mâchent, lourds pédants, comme un singe une fleur, ton nom entre leurs dents. Grimauds hideux qui n'ont, tant leur tête est vidée, jamais eu de maîtresse et jamais eu d'idée. Puis j'ajoutais farouche, ô cancre qui mettait une soutane au dieu de l'éther hérité, un béguin à Diane, et qui de vos tricornes coiffait sinistrement les Olympiens mornes. Eunuques, tourmenteurs, crétins, soyez maudits, car vous êtes les vieux, les noirs, les engourdis, car vous êtes l'hiver, car vous êtes, ô cruche, l'ours qui va dans les bois, cherchant un arbre à ruche. L'ombre, le plomb, la mort, la tombe, le néant. Nul ne vit près de vous dressé sur son séant. Et vous pétrifiez d'une haleine sordide, le jeune homme naïf, étincelant, splendide. Et vous vous approchez de l'aurore, en dormeur, à Pindare serein plein d'épiques rumeurs, à Sophocle, à Thérence, à Plaute, à l'Ambroisie, ô traîtres, vous mêlez l'antique hypocrisie. Vos ténèbres, vos mœurs, vos jougs, vos exits, et l'assoupissement des noirs couvents Béna, Béa. Vos coups d'ongles rayant tous les sublimes livres, vos préjugés qui font vos yeux de brouillard ivre, l'horreur de l'avenir, la haine du progrès. Et vous faites sans peur, sans pitié, sans regret, à la jeunesse, au cœur vierge, à l'espérance, boire dans votre nuit ce vieil opium rance. Ô fermoir de la Bible humaine, sacristain de l'art, de la science et des maîtres lointains, et de la vérité que l'homme, aux cieux épelle, vous changez ce grand temple en petite chapelle. Guichetier de l'esprit, faquin dont le goût sûr mène en laisse le beau, porte-clés de l'azur. Vous prenez Théocrite, Esquile au sacré voile, Tibulle plein d'amour, Virgile plein d'étoiles. Vous faites de l'enfer avec ses paradis. Et ma rage croissant, je reprenais, maudit, ces monastères sourds, bougent, prisons haïs. Oh, comme on fit jadis aux pédants de Veilly, culotte bas, vieux tigre. Écoliers, écoliers, accourez par essaims, par bandes, par milliers, du gamin de Paris au Greculus de Rome, et coupez du bois vert, et fouaillez-moi cet homme. Jeune bouche, mordez le metteur de bâillons. Le mannequin sur qui l'on drape des haillons a tout autant d'esprit que ce cuistre en son antre, et tout autant de cœur. Et l'un a dans le ventre du latin et du grec, comme l'autre a du foin. Ah, je prends Philidos et Xanthis à témoin, quand je suis amoureux de leur claire tunique. Mais je hais l'affreux tas des vils pédants iniques. Confiez un enfant, je vous demande un peu, à tous ces êtres noirs, autant m'être morbleu. La mouche en pension chez une tarentule, ces moines expliquaient Platon, lire Catulle, Tacite racontant le grand Agricola, Lucrèce, eux,
déchiffrer au maître ces gens-là, ces diacres, ces bedeaux dont le groin renifle. Crâne d'où sort la nuit, patte d'où sort la gifle, vieux dadais à l'air rogne, vieux dadais à l'air rogue, aux sourcils triomphants, qui ne savent pas même épeler un enfant. Ils ignorent comment l'âme naît et veut croître. Cela, vous à l'harpe et nos notes pour cloître. Ils en sont à l'abécédé du cœur humain. Ils sont l'horrible hier qui veut tuer demain. Ils offrent à l'aiglon leurs règles d'écrevisse, et puis ces noirs tessons ont une odeur de vice. Ô vieux pots égueulés des soifs qu'on ne dit pas, le pluriel met une S à leur mea culpa. Les boucs mystérieux, en les voyant, s'indignent. Et quand on dit amour, terre et cieux, ils se signent. Leurs vieux viscères morts insultent au cœur naissant. Ils le prennent de haut avec l'adolescent et ne tolèrent pas le jour entrant dans l'âme, sous la forme pensée ou sous la forme femme. Quand la muse apparaît, ces hurleurs de hola disent « Qu'est-ce que c'est que cette folle-là » Et devant ces beautés, de ces rayons accrus, ils reprennent couleur dure, nuance crue, vapeur, illusion, rêve, et quel travers. Avez-vous de fourrer l'arc-en-ciel dans vos vers? Ils raillent les enfants, ils raillent les poètes, ils font au rossignol leurs gros yeux de chouette. L'enfant et l'ignorant, ils sont l'ignorantin. Ils raturent l'esprit, la splendeur, le matin. Ils sarclent l'idéal ainsi qu'un barbarisme, et ces culs de bouteille ont le dédain du prisme. Ainsi l'on m'entendait dans ma géole crier. Le monologue avait le temps de varier, et je m'exaspérais, faisant la faute énorme, ayant raison au fond d'avoir tort dans la forme. Après l'abbé Tuet, je maudissais Bezout, car outre les pensums où l'esprit se dissout, j'étais alors en proie à la mathématique, temps sombre, enfant ému du frisson poétique. Pauvre oiseau qui heurtait du crâne mes barreaux, on me livrait tout vif aux chiffres noirs bourreaux. On me faisait de force ingurgiter l'algèbre, on me liait au fond d'un bois bertrand funèbre, on me tordait depuis les ailes jusqu'au bec, sur l'affreux chevalet des X et des Y. Hélas, on me fourrait sous les os maxillaires le théorème orné de tous ses corollaires. Et je me débattais, lugubre patient, du diviseur prêtant main forte aux cautions. De là m'écrit, un jour, quand l'homme sera sage, lorsqu'on n'instruira plus les oiseaux par la cage, quand les sociétés difformes sentiront, dans l'enfant mieux compris se redresser leur front. Que des libres essors ayant sondé les règles, on connaîtra la loi de croissance des aigles, et que le plein midi rayonnera pour tous. Savoir étant sublime, apprendre sera doux. Alors, tout en laissant au sommet des études les grands livres latins et grecs et solitudes, où l'éclair gronde, où luit la mer, où l'astre rit, et qu'emplissent les vents immenses de l'esprit. C'est en les pénétrant d'explications tendres, en les faisant aimer, qu'on les fera comprendre. Homère emportera dans son vaste reflux l'écolier ébloui, l'enfant ne sera plus. Une bête de somme attelée à Virgile, et l'on ne verra plus ce vif esprit agile devenir sous le fouet
d'un cuistre ou d'un abbé, le lourd cheval poussif du pensum embourbé. Chaque village aura, dans un temple rustique, dans la lumière au lieu du magistère antique, trop noir pour que jamais le jour y pénétrât, l'instituteur lucide et grave magistrat du progrès, médecin de l'ignorance et prêtre de l'idée. Et dans l'ombre on verra disparaître l'éternel écolier et l'éternel pédant. L'aube vient en chantant et non pas en grondant. Nos fils riront de nous dans cette blanche sphère, se demanderont ce que nous pouvions faire. Enseignés aux moineaux par le hibou hagard, alors le jeune esprit et le jeune regard se lèveront avec une clarté sereine vers la science auguste, aimable et souveraine. Alors, plus de grimoire obscur, fade, étouffant. Le maître, doux apôtre incliné sur l'enfant, fera, lui versant Dieu, l'azur et l'harmonie, boire la petite âme à la coupe infinie. Alors tout sera vrai, loi, dogme, droit, devoir. Tu laisseras passer dans tes jambages noirs une pure lueur, de jour en jour, moins sombre. Ô nature, alphabet des grandes lettres d'ombre.